Oke geng, ikuti giveaway menuju 10.000 card dengan syarat tonton terus video dari channel Kang Has, subscribe, like, dan komen nama akun Facebook kalian. Dan jangan lupa di share ke Facebook atau Instagram, kasih hashtag Kang Has. Akan ada 3 sandaran dan 5 kresek cat gombrek, masing-masing hadiah bisa request guys tentunya. Oke, siapapun boleh menjadi juaranya. Selamat berjuang, selamat mencoba, semoga beruntung. Antem. Oh, ini layangannya berapa meter mas? 辛苦的，你搞了的。Oh, Mika bakal berapa tadi Mika? Mika, 弄得到了，这就是耽误了的。 Halo geng, jumpa lagi. Kali ini kita masih di Kopdar. Kan banyak sekali di sana dan di sana. Halo Pak. Oke, mantap. Kita akan melihat penerbangan layangan Pak Karno mode QB. Kita lihat di depan sana ada pasukan Pak Soekarno mode QB. Mode QB Ensenin nih. Oh iya. Black. Loh. Sintile kok kedeni. Oh. Kurang maju, Mas. Kurang maju piye? Ayo. Masya. Ayo terkosi. Oh. Ayo perusuh iki. Iya. Lihat, sangat luas sekali. Bukan itu gurune kota tragetku iki. Ben nek kono malah wah, mate kok segoro. Ini layangannya berapa meter, Mas? 辛苦的，Oh, Mika bakal berapa tadi Mika? 弄得到了，这就是耽误了的。Sugeng. 精神啊， Sugeng. 好多， Sugeng. 是的，梦。 Oke, kata orang Cina tadi, ini layangannya 3 meter 30 geng, pandangannya 4 meter lebih, PK-nya 2,8. Iya, ha. Masih sama. Masuk yo. Oh, ada mau. Oh, usah. Sabura. Ini berarti sing sarung tanganan sing metek iki ya? Iya toh. Ini. Ya, oke. Kena kuburan. Oh, himbire. Himbire. Apa himbire? Ora ini. Yo. Weh, Jeret geberet. Jembatan kejeret. Paman kalau paman. Mantap. Suaranya ngorok, guys. Mantap.